Minister Pijush Hazarika, CEM Tuliram Ronghang lapen MP Gaurav Gogoi atum Behali along MLA kilik pura mena mena candidate aphan kachepahaiji pura Biswanath alongri along doklungsi arong arong vote kerek asai kedeng bom apor ahut APHLC asong atum ta Behali Legislative Assembly along vote kerek asai kedeng pon. Non adihu MLA kilik pura vote kerek prekdak asonsi do. BJP, Congress, rat chari asong atum amena candidate aphan kachepahaiji pura dode sangse vote kerek amei lapen adon adon arong arong kahumri dam chepati dut asonsi do. La-anchot kali ke-ongdung arni aphan Biswanath alongri along honklungsi kosonsi amena candidate aphan chepahaiji ma pura vote kerek asai dode sangse lo. Lasonsi BJP candidate Dikanta Ghatowar aphan kapahaiji aphan Minister Pijush Hazarika, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum Biswanath alongri along honklungsi arong arong vote kerek asai dengponlo. Halapu opposition party mate Congress candidate Jayanta Bora aphan kapahaiji aphan MP Gaurav Gogoi lapen Karbi Anglong pen Team Congress Roton Ingti atum sitame dode sangse vote kerek asai dengponbomlo. Lapuson apor ahut APHLC asong atum penta Behali Legislative Assembly along by election mate MLA kilik pura AGP Raijor Dol, Anchalik Gana Morcha lapen APHLC pen kachetoidun CPIML candidate Lakhikanta Kurmi aphan kapahaiji aphan pura vote kerek amei along Bikram Hanse maiphu APHLC West Karbi Anglong lapen Sersing Bey General Secretary APHLC Youth Wings lapen ari asangho atum ta Behali Legislative Assembly kaparlo Karbi Anglong along vote kerek asai kedengpon. Dak Behali LA along dak kaprek kaprek political party atum nangkahumri kevang apor ahut mate la vote kerek amei along along kedobom apor ahut nanglitum APHLC asong pen dak Bihmari arong along nangkahumri kopi athesi kevang-ik ma klardak ta nangthan-ikji ma? Nelitum aphan, ilitum asar J.I. Kathar pen, Honorable President APHLC Central Committee pen nelitum aphan order nangpisi Karbi arong alangli Karbi atum aphan aphrang service klembom ahut tame kerap kanglong lapen Karbi atum kesung keduk kelak kethek kanglong halabangso arong along non tame nangtum dam pen humri dun nangji pu nelitum aphan nangtoilo. Lasi labangso ateng pensi nelitum pini Bihumari di, Bihumari arong along abangke nelitum rat aphan nangchetong longlo lapen nelitum akemang alam, APHLC pen akemang alam lapen Karbi aphan konatsi kachehumri nangji ma pen chenglok tribes atum aphan kapachingrum nangji ma laheihui alam nelitum chethan longlo. Lapen non ladak by election dobom. By election kedopo. Laso by election along Assam along pen tame Assam Opposition Forum pu do. Halabangso forum along Raijor Dol do, AJP do, lapen Ajit Bhuyan party do, lapen nelitum APHLC, la party phli regional party cherap pensi nelitum chesongdunpo National Party aphan kaparemji aphan, National Party BJP lapen Congress atum kechokche alam kejongdunji aphan. Lasi labangso along nelitum regional party atum common candidate nelitum ingvaiponlo lake Lakhikanta Kurmi. Alangliphansi laso opposition forum pen a-candidate kejongponlo. Lasi laso aphansi nelitum alanglitum aphan, alangliphan Lakhikanta Kurmi aphan kacherapdunji aphansi nelitum ladak Bihumari along arat aphan, Karbi arat aphan tame nelitum pare tekanglo. Athema dak Team Karbi Anglong kachekronglo, BJP atumlo, Tuliram Ronghang akehai atum nangjasi ladak rat atum aphan kapamanghuji aphan, ha Karbi Anglong along asonthot election environment kaphanghoji aphan tangka pen kenam, hor kapajun, ok kapachup, lahaihui asaisi ladak arat atum aphan ta nangklemlo. Lasi ladak arat atum a-ot mesen, kedamtang anta tangka pen ladak election bathuthe kamatha mesen candidate aphan pensi latum vote kejok saise. Non abangke dak kamatha arat bikoksi hala alanglitum Karbi Anglong along ason hor ok a-politics si dak kevan pen keklem asaisi Tuliram Ronghang abang nangkejal. On top of that, alanglitum kachubai kethenei kopiloma Welfare Council. Alanglitum aphan pipo pu chaklo kedamtang MP election ahut penlo. Halabangso ahut kechak pen pini arni chiklo jon throk throksi tanglo, pini arni anta hala Welfare Council alam abangke thangta klem thekthepinlo. Lake rat aphan kachubai kalilang ma? Kachubailo kadi. Lason thakthaksi ladak isivet a-scheme dak theklong neli. Hostel, boys hostel one boys hostel jibon, Karbi hostel. Halabangso hostel tame ningkan phli aphrang pen ladak nangkaparjap. Pini arni anta laso hostel ta patangdedet khangjang. Lasi lake kachubai asai abangke thedung khangjanglo apotsi lason a-ot adur ke ilitum Karbi Anglong ke Netum ke hadak ke accept sedetlo. Accept sedet ajoksi kedamtang MP election ahut ke nelitum BJP aphan homosti sirkep ke nelitum paremdetlo. Sitame alanglitum ke dak Karbi Anglong pen angtang dak Karbi arat atum along nangkachubai asai si ako nangklemlilo. Lalo. Nanglitum tribal leader aphan mate tribal atum kachepangtang nangji pu labangso nanglitum akachesong apor ahut Lokhikanto Kurmi, alangli ke akesek mate Adivasi candidate. Sitame nanglitum alangliphan vote kejokji aphansi nanglitum alamthe chepaklang ponlo. Lasi labangso aputhak nangthan-ikji ma kopi apotlo? Adivasi atum abangke ilitum pen langlo pulo tangte isi kachingbar do. Adivasi atum ilitum non ta Jharkhand along damlo pulo tangte Adivasi atum ST status non ta. Lapen ilitum Karbi pen chenglok tribals atum aphan anta ST kelong paphrang ke alanglitum si kelong paphrang. Ha British ahut pen ta alangtum ke ST kelong tanglo. Outside Assam ke. Ta Assam along abangke alanglitum aphan ST hangbomlo, amuluk ke alanglitum dopik. Alanglitum amuluk jongsi isivet do pulo tangte Chief Minister ta Adivasi atum si Chief Minister ta man unji Assam along ke. Di, sita pini arni alanglitum aphan tame national politics atum kethak, kethak, kethak ajok pini arni alanglitum aphan sa keve pen anpar ke thangta pathekthedetlo. Hor kejun ok kecho sa keve anso si alangtum thekchotlo. Lasi alanglitum tame non ke self realization vanglo apotsi Karbi Anglong along abangke Adivasi atum tame APHLC alongsi nang-arjapdunlo, nangcherapdunlo, lapen Karbi Anglong pen APHLC jongsi ingtangkringlo pulo tangte outside Karbi Anglong an tame APHLC a-movement nelitum kevan aphan bor-ipo, lapen ladak ke Adivasi pen chenglok Khilonjia Okhomia atum anta ilitum along nangkarjapdunji aphansi arjapthiplo pusi nelitum chinipon. Dak Bihali LA along kedo Karbi atum aphan kopi a-message si pi ingtung? Dak kedo arat atum aphan ilitum choro nangji. Karbi Anglong pen heloving athai si alanglitum non kedolo. More than 300 kilometer distance. Puvoiphit sitame alanglitum pini arni ta apindeng sumpot, alam aki, keduk kethak kadokave haladak ilitum Karbi Anglong Karbi asonsi alanglitum dopon. Sitame ilitum ningduk abang lahenlo, alanglitum government facilities thangta longdunde. Kejun alang pen chenglok, lapen IY hem pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, kaprek kaprek tovar kadokave anta alanglitum longdunde saide. Labangke nelitum National Party aphan blame lo, Congress aphan ta nelitum blame lo, BJP aphan ta blame lo. Lasi non kevangji lang apor Assam along tame regional forum atum jongsi government form lo pulo tangte, labangso alongri, labangso Bihumari pen chenglok, labangso Bihali LA, lapen Biswanath, lapen Sonitpur along kedo-an Karbi aphan ta nelitum kapkesung pen kapajokji aphan nelitum bor-iponji pusi klem mathaponlo. Nangli okpran along diabetes, sugar, gastric, lapen piles, blood pressure lasonsi pokso pokkang akeso, rikeng katimi, kelak keleng, phu arlo kachorot, an kecho thekthe, barpi barso damnodak, lapuson akesung do-ikma? Jongsi nangli, nangli okpran along lapuson akesung kachetong mate kachechak nangdokok pulote, paderde pin pen Amar Jivan adawai nanglitum kesodet atum aphan panongpi-iklo. Amar Jivan adawai kecho pen nanglitum lahai akeso pen jokpon-ikji. Diabetes, gastric, piles, blood pressure, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, katimi, phu arlo kachorot, an kecho thekthe, barpi barso damnodak, arlosomar atum akeso, lahaihui akeso pen sitame mepon-ikji. Lapen jongsi nangli kenangji pulote hem totlun pen nangli long-ikji. So, Amar Jivan adawai kecho pen ne keso tame detlo, diphu kachorot, lapen ako sorep soru kadokave an tame etlo. Lapen laso adawai kecho pen ko-an ne kedo me an ta chothekthe pusitame chotheklo. Lasi laso adawai batai ne kecho pen mame detlo. Neli kai along ke akeso ason dukpik. Kechelang an ta chelanglo, seta pide laso Amar Jivan adawai kecho pensi ne non an ta ne result lo pusi. Amar Jivan adawai laso kacho-endun pen ne keso ason ta aphrang ako kedukpik. Ne phu kachorot lapen ako sorep soru pen an kecho thekthe ta dukpik, sitame laso adawai chodet pen ne medetlo, kedo mepiklo. Labangso Amar Jivan adawai kelongji aphan 7002655078 along humri-iknon. Amar Jivan dawai thekdun long pen non en bom, me bom la keng so, ri keso puta non bang sa um cholo. Lasi ne bompo la en bompo pulo. Neli laso Amar Jivan ba dawai kejun pen asap o neli keso, awal lo keso muka, ining kiphu, ining su-it at, pok su-it at, pok kangsi, ki pen ke laso ke dawai kejun pen asap kedun yang ke neli chelong chelong. Neli kejun chiklo jon susi cholo. আমাৰ জীৱন দৱাই খাই গেষ্ট্ৰিক বেমাৰ ভাল হৈছে। বেলেগ বেমাৰ বি আছে, এইটো বি চব ভাল হৈ গৈছে। এইটো দৱাই খাই কিনে। Si so dawai kecho pen neli ne an keso ta, ne dale ne keng jior ta ke mani le la, ne ki kedo kami anta le bomlo.